le fight lena ndilungiselela lapha ejimini neecoaches zam. Bengakho nzima phaya but okubalulekile kunyamezela into bakuxelela yona. Nami ndingawanyamezela uba mamele because nami ndiyafuna ubheka phambili ndokubona apho kuphelwa khona. Le fight lena isparring sam akekho umuntu ondispara naye ngaphandle kocoach wam because ucoach wam nguye ondaziyo xana ndibethakala endaweni ethile. Zikhona ii-boxers phaa ejimini but azikwazi uspara nami endigqibele. Nkwankwa ndimazi seyiamani mane nombukela ndimbona nje but ndingazithatha ezibanga imini ngazendelwe naye. But kufikelelekile ndade ndafikelela kweli nqanaba ndalwa naye and ke andiboni into ezandisokolisa phaa kule training ndinikuwe ngoocoach bam nakwasasitayili sakhe. Andikwazi uyijaja ifight ingekenzeki, into ethethayo ngamanqindi but into endiyazi uba ndizayiwina laa fight. Xana ndisuka kulena ifight kaNkwankwa ndijonge elandelayo nge-7 kaDisemba itayitile eseyitayitile nobonganisile. Ngoobhuti bam but ke sisipoti esi ndabahlonipha badala kunam but xa kukhwele phaya eringini akho bhuti akho mntana kuyaliwa qha but abazuyeka uba ngoobhuti bam xa ndibabetha. Kwabalandeli bam nakwamatsha akho nto itshintshile isenjeyana ndithi sisahamba sonke. Okay, sure.